Hulanda no ta penetrando serka nos den departamento di impuesto. Nos tin varios kolega ku ta papia hulandes. Origen si di Hulanda ku ta biba i traha akinan. Loke si nos tin ku ta spesífikamente mará, bo por bisa, na e landspakket, ku ta un di e trayektonan, proyektonan ainda importante ku nos lo ke hasi un adelanto den dje, ta e kartanan di obheshon. Dus pa por atendé ku tur e kartanan di obheshon, vooral riba tereno di loonbelasting, BBO, nos a haña finansiamentu vanuit Hulanda di TWO pa asina aki por buska un ekipo di 10 trahadó pa 3 aña, dus nan tin un kontrakt di 3 aña pa por sostené, pa por bisa, e ekipo eksistente aki na departamento di impuesto. Dus esei ta e úniko proyekto ku por bisa ku Hulanda ta finansiando serka nos na departamento di impuesto. Nan no tin personal, so Hulanda tambe a bisa nos, na Belastingdienst Hulanda tin un tekort aan personeel. Dus nan a bisa mi, handjes nan no por duna mi, pero nan lo por finansiá proyektonan ku nos ta pitch, bo por bisa, middels un plan van aanpak. I e proyekto aki di inhaalslag pa bezwaren òf karta di obheshon ta un proyekto ku a kuminsá e aña aki febrüari. Te ku yüli, for mi kabes, nos a atendé ekipo eksistente i bo por bisa esnan ku a bin sostené e funshonario públiko di departamento di impuesto, a atendé ku kasi 45 mil karta di obheshon kaba te ku yüli. Dus nos ta bayendo bon pa e proyekto akinan. Ta keda si un punto di atenshon, Marco, e vakatura, mi ta kere ta un spanningsveld ora ku bo ta papia ku komersio, sektor privá i sektor públiko. Si bo papia ku hende sektor privá, ta bisa no, mester vloei af hopi di ambtenaren pasobra ku e aparato ta muchu grandi, ta muchu pisá. Si bo papia ku diensthoofdennan, mi ta kere esnan den departamentonan vital, ku lo mester brinda servisio, ku mester atendé ku petishonnan di nan klientenan, nan ta bisa bo ku nos tin un falta di personal, nos tin un vergrijzing enorme ku ta tumando lugá na nos pais, pero tambe den nos departamentonan, kaminda nos ta wak ku funshonarionan públiko den serka nos, nos invorderaars ta hendenan ku ta birando mas grandi, e trabou ta birando mas hopi, e preshon di trabou tambe ta birando hopi. I pa mi e un tiki preokupante pa mira ku mi sa ku nan tei tur dia pa atendé ku e trabou, pero mi sa ku e no ta sustainable. Si bo keda pusha e kantidat di personal ku bo tin pa un periodo muchu mas largu, hendenan ta kima, nan ta bira malu, anto eventually esaki ta bite bo in the back. Dus mi ta kere ta algu ku nos lo mester papia hopi di serio, di un manera serio, mi no ta kere ku nunka a wòrdu tratá otro, pero ku nos lo mester papia ku esnan ku ta enkargá ku e personeels tekorten òf e personeels norm, bo por bisa, i tambe e personeelsstop pa por atendé ku esaki den komende jaren. Pasobra mi ta kere ku departamentonan vital mester por wòrdu, e vakaturanan ku ta importante mester por wòrdu yená. Pasobra na final di dia, bo bisa, servisio ta keda na promé lugá. Bo por bisa, no, nos ta manda tantu ambtenaar kas, pero e kliente ta bisa, pero ken ta atendé ku mi servisio? Òf bo tin ku digitalisá, ku bo ta laga ta robots nan ta atendé, chatbots nan ta atendé ku tur petishon di tur kontribuyente, pero mi no ta kere ku nos ta kla pa bai den e direkshon einan. Dus e ta un preokupashon sigur di mi banda i mi ta kere ku e lo bai wòrdu atendé di un manera serio tambe. Sifra di kuantu hende aktualmente departamento di impuesto tin mester? 10, 20? Sí, nos tin un 30 hende ku nos lo tin mester, vooral riba tereno di invordering, riba tereno di fiscale inlichting en opsporingsteam. So nos tin un team di dos hende. I den team di controle. Dus si nos wak bon, un 30 hende, no ta na pa mi, no ta un suma grandi, mi ta pidiendo 100 hende, 200 hende, pero sí pa nos ta sustainable pa futuro. Pasobra tur e trabou ku nos a bin ta hasi, ja, de komende 9 jaar, mi tin 9 aña kaba ta dirigí departamento di impuesto, pasobra wak nos a digitalisá hopi, nos a atendé ku retrasonan ku nos tin. Anto bo lo kier pa e departamento ta toekomstproof, no? Bo no kier pa un par di aña nos ta back. Den achterstandennan, nos ta back den un mal servicio na contribuyente. Dus bo kier pa e fundeshi ta bon poni, pero bo kier tambe pa e generacion cu ta bin despues di nos, tambe ta equipa y por tuma over e trabou pa asina aki por brinda nos tur un miho servicio. So con bin cu bay, mi tambe ta un contribuyente, nos tur ta un contribuyente cu ta exigi tambe un servicio di calidad.